ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะทบทวนด้วยคำว่าชีวิตเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ชีวิตสูงสุดนั้นประกอบอยู่ด้วยคุณสมบัติคือความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ Listeners, today we will review by considering the phrase, life is something which can be developed, and then that the highest life is one which is peaceful and useful. ชีวิตธรรมดาทั่วไปประกอบอยู่ด้วยสิ่งสามอย่างคือร่างกายจิตใจแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเซลล์ซึ่งคิดขึ้นมาเองชีวิตที่ประเสริฐยังเหลืออยู่แต่เพียงสองอย่างคือร่างกายกับจิตใจไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเซลล์หรือ selfishness. Ordinary life is made up of three things: body, mind, and the thing they call self, which is something people think up on their own. The sublime or most excellent life, however, is made up of only two things: body and mind. There isn't any of that thing they call self or selfishness remaining. ถ้าคำว่าเซลฟ์ฟังยากหรือไม่เข้าใจ เราจะเรียกมันคือหมายว่าวิชชาก็ได้เพราะว่าเซลล์นั่นแหละให้เกิดเซลล์นั่นแหละเกิดมาจากอวิชชาหรืออวิชชานั่นแหละให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ดังนั้นชีวิตที่ประเสริฐจึงไม่มีอวิชชาไม่ต้องมีอวิชชามีแต่ร่างกายกับจิตใจที่ถูกต้องที่บริสุทธิ์ If we have trouble understanding the meaning of the word self, then we can speak instead of avijja, or ignorance, not knowing, wrong knowing. We can say this because the self arises from ignorance, or ignorance is the cause of self. Therefore, the excellent life is one in which there is just body and mind, without any ignorance. The mind is purified of ignorance. เมื่อไม่มีอวิชชาก็หมายความว่ามันมีวิชชาเพราะว่าร่างกายจิตใจที่ถูกต้องที่บริสุทธิ์ไม่มีอวิชชานั้นสามารถจะเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงก็คือเห็นว่าไม่มีเส้นนั่นแหละ When there is no ignorance, then there is viccha, or right knowing, correct knowing.
When there is no ignorance, then there is the knowledge that everything is not self. Instead of the illusion of self, there is the correct understanding of not self. And then life is freed of all problems. ชีวิตธรรมดา ที่ยังไม่ได้พัฒนาตามแบบนี้ มันก็ดูแล้วก็เห็นสิ่งต่างๆด้วยอวิชชาในชีวิตที่พัฒนาแล้วมันก็ดูแล้วก็เห็นสิ่งต่างๆด้วยวิชชามันจึงตรงกันข้าม The ordinary undeveloped life sees everything through the eyes of ignorance, with ignorance, or avijja. But the life which has been developed sees everything according to vicca, correct knowing. วิชชาก็สร้างความเห็นผิดที่เรียกว่าตัวตนขึ้นมาเมื่อมีเวทนา feeling หรือมีอาเวก emotion ใดๆแล้วมันก็เกิดสร้างความเห็นผิดว่าฉันหรือกูรู้เห็นสัมผัสรู้สึกคิดนึกต่างๆจนเราต้องพูดว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำจึงต้องเข้าใจให้ได้ว่าผู้กระทำมันเกิดทีหลังการกระทำ Because of this ignorance, all forms of self and selfishness are born. Ignorance is the cause of the misunderstanding that there is self, that we are selves. When there is any kind of feeling or emotion, and ignorance is in charge, then there arise all kinds of thoughts, desires, wills, intentions, and actions. And out of this, there arises the idea that if all these things are going on, there must be someone who does it. If there are these activities, then there must be an actor, the one who does these actions. And so out of this ignorance is born the self, the illusion of self. ท่านต้องศึกษาสังเกตด้วยตนเองจนเห็นด้วยตนเองคอนเซ็ปต์ว่าเซลฟิชนี่มันมีทีหลัง feeling หรือ emotion นี่เรียกว่ามันเพิ่งเกิดต่อเมื่อมีสิ่งเหล่านี้มันจึงไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของมีอยู่จริงหรือของมีอยู่แล้วตลอดเวลามันเพิ่งเกิดตามความปรุงแต่งของเวทนาหรืออาเวกดังนั้นจึงเป็นของที่เรียกได้ว่ามายไม่ใช่ตัวจริงแล้วท่านก็จะเห็นได้ทันทีว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำและจากการกระทำนั่นเอง You need to study for yourself until you realize within yourself that this thing called self always arises after the action, after any feeling, that the self always arises after a feeling or an emotion.
These feelings and emotions and thoughts and everything else come before the sense of self. We need to examine this carefully within our own experience until we realize that then this self isn't some constantly existing thing. It's just an illusion created out of the mind, created by the mind due to ignorance. If we watch carefully, then we see that the actor comes after the action. This illusion of an actor comes after the action. If we realize this within our own experience, then we have the chance to uproot this ignorance. พวกลูกเด็กๆของเราเขาจะไม่ยอมเชื่อคุณลงไปบอกลูกเด็กๆว่าผู้กระทำเกิดทีหลังการกระทำลูกเด็กๆเขาเลยขันหัวต้องอธิบายให้เขาเห็นว่าเองความรู้สึกว่าฉันหรือกูผู้กระทำมันเกิดมาจากการกระทำที่ได้ทำไปแล้วนี่พยายามให้ลูกเด็กๆเข้าใจเราก็จะพลอยเข้าใจมากขึ้นด้วย If you tell this to a little kid, they won't believe you. If you say that the actor comes after the action, they won't believe that. It goes against the child's logic. So we must try to explain this to the children, how the illusion of the actor, the one who acts or does, comes after the action or activity. If we do this, if we can actually help the child to understand this, then we ourselves will benefit also, because we will have understood it more clearly ourselves. แม้ว่าจุดตั้งต้นที่สุดมันก็ผิดนะคือว่าเมื่อระบบประสาทหรือว่าซิสเต็มมันรู้สึกเห็นโดยระบบประสาทมันจึงค่อยเกิดความโง่ว่าฉันเห็นมันมีการเห็นแล้วมันจึงมีความรู้สึกว่าฉันเกิดขึ้นมาสำหรับเป็นผู้เห็นนั้นฉันมันจึงเพียงมายาเป็นคอนเซ็ปต์ที่เป็นมายาไม่ใช่เซลฟ์อันแท้จริงแต่เราทุกคนก็ว่าเซลฟ์ฉันตัวฉันคือตัวตนที่แท้จริงแล้วก็เป็นผู้เห็นฉันมีเซลฟ์ไว้สำหรับเห็นนั่นคือความเข้าใจผิดความที่ถูกคือเซลฟ์เพิ่งเกิดเมื่อมีการเห็นโดยระบบประสาทแล้วความโง่หรืออวิชชามันก็เกิดขึ้นมาว่าฉันเป็นผู้เห็น There are many ways to observe this. We can observe it in, for example, when we have a nervous system, and when the nervous system is stimulated or excited by some visual object, then there arises the activity we call seeing. There's this natural activity of seeing. But then because of ignorance, we always interpret it to be, I see, I am seeing. The same happens. But if we observe this more and more, we see that this I, this me that sees, is a concept created by the mind.
it's merely an illusion that doesn't have any reality in itself. There isn't any real self that exists there. There's just this, all that exists is a concept created due to the mind's ignorance. We can observe the workings of the nervous system, seeing, hearing, smelling, and so on, and we will see that the self, the concept of I, of me, is an illusion created after the fact. ถ้าลูกเด็กๆก็จะถามว่าก็ระบบประสาทมันเป็นเซลล์ใช่ไหมหรือมันมีเซลล์ใช่ไหมเราบอกว่าไม่มีไม่ใช่ระบบประสาทไม่ใช่เซลล์แล้วก็ไม่มีเซลล์เป็นเพียงระบบประสาทตามธรรมชาติสามารถจะรู้สึกได้อย่างนั้นเอง Children might ask, well then is this nervous system, is it the self, or does it have a self? And we must reply to them, of course not. The nervous system is neither a self, nor does it have a self. It's just a natural system that functions naturally according to natural laws. It neither is a self, nor has a self. ที่นี่ทางหูก็เหมือนกันเมื่อมีคลื่นเสียงมากระทบหูระบบประสาทที่หูก็ทำหน้าที่แล้วก็รู้สึกต่อเสียงโดยไม่ต้องมีเซลล์หรือเซลล์ทำหน้าที่มันเป็นธรรมชาติที่ระบบประสาทที่หูมันทำหน้าที่มันก็มีอาการได้ยินมี consciousness เกิดขึ้นที่หูทางหูแล้วก็ไปเข้าใจผิดไปแล้วว่านั่นน่ะคือเซลล์ผู้ได้ยินน่ะคือเซลล์เรื่องหูก็ผิดอย่างเดียวกับเรื่องตา Or we can take the ear when some sound waves stimulate the nervous system at the ear, then there arises what we call ear consciousness, the mental knowing that the ear is stimulated. The physical stimulation stimulates the mind, and the mind is conscious of some sound. Now this just happens naturally. The sound waves, the nervous system are naturally existing things. Consciousness arises naturally. It's just how things work. But because of ignorance, we go and misinterpret that consciousness as being I hear, I am hearing. Instead of there just being natural hearing, ignorance adds the concept of self. ที่นี่เรื่องของจมูกก็อย่างเดียวกันมีกลิ่นมากระทบจมูกระบบประสาทที่จมูกก็ทำหน้าที่ลิ้นนี่ก็เหมือนกันมันมีสิ่งที่เป็นรสกระทบที่ลิ้นระบบประสาทที่ลิ้นก็ทำหน้าที่นี่ที่สำคัญที่สุดก็คือระบบผิวกายทั่วไประบบประสาททางผิวกายทั่วไปมันก็มีสิ่งที่มากระทบมาสัมผัสมันก็ระบบประสาทที่กายมันก็รับรู้รับสัมผัสไม่ต้องมีเส้นแต่ว่าระบบนี่ยากมากคือว่าสิ่งที่มากระทบผิวกายนี่มันมีบวกลบที่รุนแรงมากที่เป็นบวกก็มีแล้วก็เป็น attractive มากมันจึงมีความหวั่นไหวมากมีปัญหามากเกี่ยวกับสิ่งที่มากระทบทางกายทั่วไป
เรียกว่าทั้ง5อย่างเหมือนกันระบบประสาทรู้สึกและอวิชชาก็ผู้รู้สึก It works the same way with the other senses as well. For example, the nose, the nervous system at the nose is stimulated by various volatile gases or smells. And then the tongue is stimulated by tastes, flavors on the taste buds. In both cases, it's just a natural reaction of the world against our nervous system. And then we come to the most important of all, the sense of touch, the sense of touch in our skin throughout our body. This one is very important because it's being stimulated constantly, and some of these stimulations are quite powerful. The positives and negatives felt by our body, by the sense of touch, can be very powerful and are often extremely attractive. And so when the sense of touch is stimulated in some way or another, then very easily ignorance arises. I am touched, I am touching. Through ignorance, the illusion of self can come into all of the senses. They're all the same in that they work naturally. And if ignorance takes over, then all of them will be, in each case, the concept of self will arise. ที่นี่ก็มาถึงระบบที่6ระบบสุดท้ายซึ่งสำคัญมากลึกซึ้งหรือมันเข้าใจยากได้มากคือระบบใจมันหมายใจเมื่อมีอารมณ์ส่งเข้าไปจากระบบประสาทต่างๆเข้าไปสู่ใจก็รู้สึกอย่างเดียวกันรู้สึกกับอารมณ์หรือความรู้สึกทางอารมณ์ที่ส่งเข้าไปถึงใจก็ช้อนชักแล้วก็รู้สึกแล้วก็คิดแล้วก็นึกจะเป็น feeling เป็น thinking เป็น concept แล้วก็แล้วแต่ใจมันก็ทำหน้าที่ของใจคือรู้สึกทางใจแล้วความโง่อวิชชามันก็บอกว่าฉันรู้สึกให้ฉันรู้สึกก็มีตัวฉันขึ้นมาตัวฉันที่ละเอียดอย่างนี้ขึ้นมาเป็นผู้รู้สึกข้อนี้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยท่านทั้งหลายก็รู้อยู่เองนี่พอใจมันรู้สึกมันก็มีผู้รู้สึกคือตัวฉันแต่ที่จริงมันไม่ใช่ตัวฉันมันเป็นเพียงการทำงานตามหน้าที่ของระบบข้างนอกคือตาหูจมูกลิ้นกายส่งไปที่ระบบในสุดคือใจมันก็รู้สึกมันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติธรรมดาไม่ต้องมีตัวฉันไม่ต้องมีตัวฉัน Now we come to the most important sense of all, the sixth one, the inner one. From the 5 outer senses send their information or their whatever to the inner sense, the mind or the heart. And as soon as the heart or mind receives some sense input from the other senses, then there is feeling. The mind thinks, it interprets, and it does all kinds of things. As soon as the inner sense, the mind, experiences, ordinarily there arises the sense of an experiencer, the one who experiences. You can observe this for yourself because in most cases this is what happens to us, to ordinary people. That whenever there is experience,
we create the concept of an experiencer. If there is feeling, there is the one who feels. If there is thought, there's the thinker. Out of all this activity, we create a sense of self. We need to observe this carefully to realize that this concept of self is merely an illusion. It doesn't correspond to any actual reality. When we can see this, then we will have the ability to experience without creating this illusion. By understanding how ignorance functions, we can eliminate ignorance so that we no longer create self and selfishness. นักปรัชญาฝรั่งเศสที่ชื่อเดสตาเขามีความรู้ตามความคิดของเขาแล้วก็สอนเป็นหลักขึ้นมาให้ว่าพอปีโตโพซัมฉันรู้สึกฉันคิดดังนั้นฉันมีเพราะฉันรู้สึกฉันคิดดังนั้นฉันจึงมีตัวฉันจึงมีเขายืนยันว่าเขาคิดได้เขารู้สึกได้เส้นฉันจึงมีข้อนี้พุทธบริษัทหรือพระพุทธเจ้าสอนกันมาในอินเดียตั้ง 2,000 กว่าปีนี่เพิ่งพูดมาศตวรรษนี้เรียกว่าความเข้าใจที่เกิดขึ้นตามความรู้สึกธรรมดาสามัญนั่นมันช่วยเกิดความรู้สึกว่ามีตัวฉันมีตัวฉันแต่ความจริงแท้จริงมันไม่ได้มีตัวฉันความรู้สึกว่าอัตตาตัวฉันนี่มันเกิดขึ้นตามธรรมดาของจิตใจที่ยังมีอวิชชาถ้ามันมีวิชชามีปัญญาโดยแท้จริงแล้วมองเห็นว่าโอ้มันเพิ่งเกิดเป็นรีแอคชั่นของการได้เห็นได้ฟังได้ดมได้ลิ้มรสได้อะไรต่างๆทางระบบประสาทเท่านั้นเองได้ความสำคัญของเรื่องอนัตตามีอย่างนี้เมื่อเดี๋ยวนี้คนในศตวรรษนี้ก็ยังมีความคิดว่าฉันเห็นฉันรู้สึกฉันคิดฉันก็มีอัตตามันก็เป็นอัตตาสิขอให้เข้าใจเป็นที่สุดว่าเราจะเข้าใจเป็นอัตตาจะรู้สึกเป็นอัตตาจะสำคัญเป็นอัตตาซึ่งความจริงมันไม่ใช่อัตตาก็ให้จำไว้ดีที่ว่าดูมาทีหลังดูอิงขอให้คิดข้อนี้ให้เห็นมองข้อนี้ให้เห็นอยู่ตลอดเวลามีสติในข้อนี้อยู่ตลอดเวลา There was a French philosopher a few hundred years ago who thought, or based on his own thinking, the way he thought he experienced things, said, cogito ergo sum, I think, therefore I am. This is an excellent example of what we're talking about. Because one thinks, because this philosopher was thinking, the ordinary sense of self that occurs from ignorance arose. And he took this to be real, that because of thought there existed I exist, I think, therefore I am. So this is an old example of a few hundred years ago, but more than 2,500 years ago, the Buddha was pointing out very clearly that whatever we think to be the self, this concept of self, wherever it may lie,
is an illusion created out of our own ignorance. Thinking is just an activity of mind. It's a natural activity. The thinker is an illusion created out of thought. The thinker, the actor, isn't real. So way before Descartes, the Buddha was teaching this, that what we take to be the self is really not self. That all the possible things that we latch onto as being me is not really me. It's not me, it's not self. But nowadays, still, even in this century, a few hundred years after Descartes, we still think that I exist. We feel something, I feel. We hear something, I hear. We think something, I think. Because of ignorance, we take all these natural functions and processes and interpret them as being self. We attach the concept of self to all of these things. Please examine this more and more deeply until you see for yourself that self arises later. It's not something that always existed. It's not some lasting entity. It's just an illusion of thought added to our experience. The more we see this, if we see this clearly enough, then we can live with vicha, knowledge, and panya, wisdom, rather than with avijja, ignorance. When we see that all these things are actually not self, then we can live with wisdom. And when there's this wisdom in place of ignorance, then this whole confusion and delusion of self will not occur. ที่นี่เราก็จะมาดูกันถึงสิ่งที่จะถูกเข้าใจผิดคือสิ่งที่เราจะเห็นและเข้าใจผิดสิ่งเหล่านั้นก็มีอยู่เต็มไปหมดเพื่อการศึกษาง่ายๆเราก็จะแบ่งเป็นหมวดเพื่อจะศึกษาง่ายหมวดแรกนี่เราเรียกว่าอายตนะคำนี้แปลให้ถูกก็ต้องแปลว่าสิ่งที่อาจจะสัมผัสได้หรือรู้สึกได้เรียกว่าอายตนะก็ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ประกอบอยู่ด้วยระบบประสาทแต่เราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นสักว่าระบบประสาทเราเห็นเป็นตัวตนเสมอเราเห็นเป็นตัวตนเสมออายตนะทั้งหกเราเห็นว่าเป็นตัวตนเสมอ Now we'll examine some of the things which tend to be misunderstood, the things that are mistaken to be self. The world is full of such things that we misguidedly take to be self. So we'll consider them, we'll break them up into categories and examine them category by category. The first category is what we call the ayatana. Ayatana means things which can be experienced, things which are experienced or can be experienced, or things which experience. And this means specifically the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, and the associated nervous system. So the first thing
The first category of things which are taken to be self are the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, the ayatana. ท่านต้องมองเห็นชัดเจนถึงว่าถ้าไม่มีอายตนะข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อายตนะข้างในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่มีก็มีไม่ได้ก็ไม่มีจนกว่าจะมีอายตนะข้างนอกมาถูกกันเข้ามันจึงจะเกิดว่ามีตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาข้อนี้มันคงจะแปลกมากแปลกมากสำหรับท่านทั้งหลายที่ว่าถ้าจะเริ่มศึกษาพุทธศาสนาจะต้องศึกษาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็น ABC ของการศึกษาพุทธศาสนาท่านจะต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าอายตนะนี่ให้ดีนั่นจะเป็นการตั้งต้นพุทธศาสนาที่ดี So you can see quite clearly that if it wasn't for external sights, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts, then there would be no existence of the inner senses, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. If there were no sights, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts, there's no way that the inner senses, sense organs, could exist. We call the sights, the forms, sounds, smells, tastes, and so on, the external ayatana, the outer things which are experienced by the inner ayatana, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Notice that you can't have one without the other. We can't have the inner ayatana without the external ayatana. Now it may seem strange to you that this is the place where we begin our study of Buddhism. This isn't the way people usually begin studying something. But in Buddhism, our study begins with just the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, and the sights, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts. These are the ABCs of Buddhism. This is where we begin our study. มันก็จะแปลกมากสำหรับท่านทั้งหลายอีกที่ว่าหลักธรรมะในพุทธศาสนานั้นถือว่าเราไม่ได้มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลามันมีอยู่ต่อเมื่อมันทำหน้าที่ถ้าเมื่อตาทำหน้าที่ของตาเราจึงเรียกว่าตามีหรือตาเกิดขึ้นมาดีกว่าตาเกิดขึ้นมาพอตาไม่ได้ทำหน้าที่ก็ตาดับลงไปคือเราไม่มีตาแต่มันมีอะไรมากระทบตาทำหน้าที่เวลานั้นเรามีตาพอหยุดทำหน้าที่หรือไม่มีหน้าที่มันก็เรียกว่าเราไม่มีตาแล้วยังมีตาเกิดตากระดับตาเกิดตาดับนี่แปลกหูก็เหมือนกันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาทำหน้าที่ต้องมีเสียงมากระทบจมูกก็เหมือนกันเมื่อกลิ่นมากระทบลิ้นก็เหมือนกันมีรสมากระทบผิวกายก็เหมือนกันก็มีผิวสัมผัสกายมากระทบจิตก็เหมือนกันต้องมีอารมณ์ของจิตเข้าไปกระทบมันจึงจะทำหน้าที่แล้วมันก็ดับมันจึงมีคำพูดว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เกิดดับก็ต้องอยู่ตลอดเวลาถ้าท่านเข้าใจข้อนี้ได้ท่านจะเข้าใจพุทธศาสนาได้โดยง่ายเลย
ทั่วตลอดครบถ้วนขอให้เข้าใจว่าอายตนะนี้เราก็ยังไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาเช่นตาถ้าเราหลับเสียมันก็ไม่มีตาหรือไม่มีอะไรมากระทบตาให้เกิดความรู้สึกทางตาเราก็ไม่มีตาเราจึงมีเวลาที่เราไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อยู่แล้วก็อยู่เป็นประจำจนกว่าจะมีอะไรมากระทบมันเราจึงจะมีตาหรือเรียกว่าตาเกิดขึ้นมาหูเกิดขึ้นมาใช้คำว่าเกิดใช้คำว่าดับด้วยกับอายตนะเหล่านี้ Another thing that will seem strange to you is that in Buddhism we say that the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind don't exist all the time. The eyes, etc., are not always here. They don't always exist. Now, this may sound strange to you, so listen carefully. The more you understand this, the easier it will be for you to understand all of Buddhism. We don't say that the eye is always present, but only when the eye performs the function of seeing, only when the physical eye is stimulated by some sight or vision, only when it is stimulated into functioning do we say that the eye exists. So when it functions, we say the eye exists, or we say the eye arises. When that functioning stops, then we say the eye ceases. When the eye is not functioning, then we say that it does not exist. So the eye doesn't exist all the time. It just exists when it is stimulated by light waves. And when it isn't stimulated, then it stops functioning. The same is true with the ears when they are stimulated by sound. When they function, when the ear is stimulated so that it functions, meaning performing its proper function of hearing, then we say the ear exists. When that function ends, then we say the ear ceases. The same is true for the nose when it's stimulated by odors, by the tongue when stimulated by taste, when the body sense when stimulated by touch. When stimulated, each of these senses performs its natural function and we say it exists. But then that stimulation doesn't last forever, and so we say that it ceases. The ear, the nose, the tongue, the body, the mind ceases. This, if you can understand this, will greatly will help you a lot in understanding all of Buddhism. Because we start to see that these things don't exist all the time. They just arise to perform a function and then cease. And so what we take to be some constant existence, when through our ignorance we think that things exist all the time, if we examine them carefully enough, we realize that their existence is only momentary, that instead of some constant, steady existence, there is arising and passing away, arising and passing away. They exist to perform a function and then they stop existing. For example, when you're asleep, your eyes do not perform their function of seeing. The mind is not consciously seeing anything. And so when we're in deep sleep,
the eyes do not exist because they do not perform the activity of seeing. An eye which does not see has no meaning, just as an ear which does not hear or a nose which does not smell. These things are said to exist only when they function. When เมื่อตาเห็นรูปเราก็จะต้องรู้ความจริงว่าตาเห็นรูปไม่ใช่ผู้เห็นรูปเมื่อหูได้ยินเสียงก็หูระบบประสาทของหูทำหน้าที่ได้ยินเสียงไม่ใช่ผู้ได้ยินเมื่อจมูกได้กลิ่นก็ไม่ใช่ผู้ได้กลิ่นเมื่อลิ้นได้รสก็ไม่ใช่ผู้เมื่อสัมผัสผิวหนังทั่วไปทั้งตัวก็ว่าสัมผัสระบบประสาทที่ผิวหนังทั่วไปมันรู้สึกเป็นระบบประสาทข้างนอกแล้วมันก็ส่งเข้าไปถึงจิตใจซึ่งมีลักษณะคล้ายกับระบบประสาทอันหนึ่งด้วยเหมือนกันจิตใจมันก็รู้สึกเป็นความหมายเป็นอะไรต่างๆอีกทีหนึ่งมันจึงเป็นเพียงความรู้สึกของตาหรือหูหรือจมูกหรือกลิ่นหรือของตาหรือหูหรือจมูกหรือลิ้นหรือผิวกายและใจเป็นผู้รู้สึกตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็ไม่ใช่เส้นใจเองที่รู้สึกรวมอีกทีก็ไม่ใช่เส้นไม่ใช่ตัวเส้นมันเป็นธรรมชาติเป็นหนึ่งคือนอมไม่น่าของธรรมชาติอะไรอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันใจไม่ใช่เส้นทั้งหกนี่ไม่ใช่เส้นไม่มีความเป็นเส้นและไม่มีเส้นอยู่ที่นั่นนี่เราจะต้องรู้จักอายตนะทั้งหกในลักษณะอย่างนี้ Therefore, when the eye sees something, don't let it become I see. Study this carefully until we realize that it's just the eye seeing. This is how things naturally work. There's no me, there's no ego or self that is seeing. In the same way, when the ear hears a sound, we need to realize that it's just the ear hearing. There's no me or I that hears. When the nose smells an odor, it's just the nose smelling. There's no I who smells. When the tongue tastes a flavor, see carefully that it's just the tongue tasting. There's no I, me, self, or ego that tastes. These are just the way the nervous system functions. When stimulated, when there is strong enough stimulation, the nervous system experiences something. This happens naturally. It doesn't involve any I or self. When anywhere over this body is stimulated by some touch, when the sense of touch is stimulated, there's just feeling, there's just tactile feeling. There's no I that feels or me or self. Even the same with the mind. When the mind sense is stimulated by a concept or a memory or something, this is just the way the nervous system and the mind work. There's no self involved. We must study the ayatana, the senses which experience and the sense objects which are experienced. We must study them in this way to see that they're just natural functions. There's nothing more to them than that. Just natural functions of the nervous system.
until we realize that none of it involves any self, until we stop interpreting it all in terms of ignorance, that this is me or this is mine. มันมีความโง่ครั้งที่หนึ่งหรือชั้นที่หนึ่งว่าตนตาเป็นตนหูเป็นตนจมูกเป็นตนลิ้นเป็นตนที่กายเป็นตนใจเป็นตนนี่เป็นความโง่ครั้งที่หนึ่งแล้วมันก็มีความโง่ครั้งที่สองซ้อนเข้ามาทั้งที่ว่าไอ้ตนก็ไม่ได้มีอยู่จริงแต่มันยังโง่ได้อีกว่าของตนตัวตนก็ไม่ได้มีแต่มันยังโง่ว่าของตนตาของกูหูของกูจมูกของกูลิ้นของกูร่างกายของกูใจของกูใจของกูนี่เป็นความโง่อีกชั้นหนึ่งของกู There are two levels of stupidity that arise here. The first kind of stupidity is that I see, I hear, I smell, I taste, I touch, I think. When these natural functions take place, ignorance turns them into I and me. So this turning these things into self, or taking them to be self, is the first level of ignorance. And when we're that ignorant, then we go to the second level of ignorance, which is to interpret things as mine. My eyes, my ears, my nose, my tongue, my body, my mind. Once the self, the concept of self exists, then the concept of mine, things belonging to self, arises too. There are these two levels of foolishness that occur here. แล้วมันยังขยายตัวต่อไปอีกว่าอะไรก็ตามถ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็จัดเป็นของตนหมดอะไรก็ตามถ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับอาจารณะเหล่านี้แล้วก็ถูกเห็นเป็นของตนนี่เป็นระบบใหญ่เป็นความโง่ระบบใหญ่ว่าตัวตนหรือว่าของตนในอายตนะทั้งหก And then this ignorance spreads out all over the place. When there's this ignorant understanding that there is self, then anything that comes into contact with the self is taken to be mine. When we take the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind to be self, then whatever is seen, heard, smelled, etc., is taken to be mine. And so this stupidity spreads out, taking over more and more. ขอให้เรารู้จักสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือว่าตนหรือของตนเนี่ยหมวดที่หนึ่งคืออายตนะทั้งหกเมื่อทีนี้เราก็จะมาดูถึงหมวดที่สองที่มันละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกนี่เราก็จะเรียกว่าขันธะอากิเกตขันธะห้าหมายความว่าระบบชีวิตทั้งหมดนี่แยกออกดูเป็นห้าที่หนึ่งคือร่างกายคือรูปนี่ฝ่ายกายฝ่ายวัตถุนี่ฝ่ายใจแยกเป็นสี่คือเวทนา feeling สัญญา perception สังขาร conception วิญญาณ consciousness เนี่ยมันจึงนับเป็นห้าพยายามทำความเข้าใจเรื่องห้าเรื่องขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละยิ่งเป็น
ที่หลอกให้เข้าใจว่าเป็นตัวตนยิ่งขึ้นไปอีกยิ่งขึ้นไปกว่าอายตนะอีกเรียกว่าขันธ์ทั้งห้า So please know this first category of things which are taken to be self, taken to be I and mine, the various ayatana. Next we come to the second category, which is more subtle than the first. These are what we call the five khandha or aggregates. The five khandha are what make up the system of life. The process or system of life is made up of five subsystems. These are the five primary functions that make up the human being. The first is rupa khandha, the body aggregate. Then there is vedana khandha, feeling, sanya khandha, perception or recognition, sankhara khandha, which is conception or thought, and then vijnana khandha, consciousness. These five activities are the basic functions of life. These are the five subsystems that make up a human being. And they even more, they trick us into taking them to be self even more than the ayatana do. These are even more easily mistaken to be self than the senses. เราจะเรียกกันง่ายๆว่าแบ่งออกเป็นห้าแล้วก็ส่วนที่เป็นฟอร์มคือมีฟอร์มคือเราเรียกว่าฟอร์มหรือรูปมันดีกว่าเรียกว่ากายนี่มันมีฟอร์มอันนี้สี่อย่างนี้ไม่มีฟอร์มไม่มีฟอร์มคือไม่มีรูปนี่อันหมวดที่หนึ่งมันมีรูปคือร่างกายเช่นร่างกายนี่มีดินน้ำลมไฟทำให้เกิดเป็นฟอร์มเป็นร่างกายขึ้นมานี่ก็เรียกว่ารูปแล้วคุณสมบัติอะไรของมันก็รวมอยู่ในนี้เช่น nervous system ก็รวมอยู่ในคำว่ารูปหรือว่าลักษณะเครื่องสังเกตว่ามันเป็นหญิงมันเป็นชายหรือมันสวยมันไม่สวยทั้งหมดนี้ก็รวมเรียกว่ารูปทั้งหมดเลยเรียกว่าบรรดาสิ่งทั้งหลายที่รู้สึกหรือเห็นได้ด้วยตาแล้วก็เรียกว่ารูปหรือฟอร์มพวกหนึ่งก่อน The first aggregate is the aggregate of rupa or form. This means all the things which have form or shape, all the things that can be seen with the eye. The other four aggregates are arupa. They have no form. They're mental. But the first aggregate are all the material things which have form, and for example, which can be seen with the eye. This includes our bodies. It includes the objects of sensual experience. This is the first aggregate. ที่ไม่ใช่ฟอร์มไม่มีฟอร์มก็คือสี่อย่างเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ที่เราไม่มีฟอร์มแล้วเราไปรวมเรียกกันว่าจิตใจเป็นไม้ทั้งห้าอย่างนี้ต้องรู้จักให้ชัดเหมือนกับเรารู้จักกับสิ่งเหล่านี้ชัดเวทนาคืออะไรสัญญาคืออะไรสังขารคืออะไรวิญญาณคืออะไร
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะหลอกให้เห็นว่าเป็นตัวตนยิ่งไปกว่าอายตนะเสียอีก Next are the four mental aggregates, or formless aggregates, the aggregates that make up the mind. We have to know these very well, in great detail. The feelings, the perceptions, perceiving something to be this or that, thought, conception, and the fourth one is consciousness. These four mental aggregates deceive us even more than the ayatana do. They trick us into thinking that they are me or mine quite easily. So it's important to know them. เมื่ออายตนะข้างนอกกับข้างในถึงกันเข้าเรียกว่าถึงเข้าฝ่ายฟอร์มอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกถึงกันเข้ากันก็ต้องเริ่มเกิดสิ่งที่ไม่ใช่ฟอร์มคือขันธ์ที่ห้า consciousness ก็เกิดขึ้นอายตนะภายนอกในถึงเข้าเกิด consciousness เมื่อท่าน consciousness และรูปนี่ consciousness ทำหน้าที่สัมผัสรู้จักรูปอยู่นี่ก็เรียกว่าผัสสะ contact ซึ่งจะทำให้เกิดขันธ์ที่สองคือเวทนารู้จักเวทนาว่าเป็นอย่างนี้ขันธ์ที่สองว่าเป็นอย่างนี้เมื่ออายตนะนอกในถึงกันเข้าเกิดขันธ์ที่ห้าคือ consciousness เมื่อ consciousness ทำหน้าที่อยู่กับอายตนะนี้ก็เรียกว่าผัสสะซึ่งให้เกิดเวทนาคือเป็นขันธ์ที่สอง Now the first khanda, the first aggregate, the aggregate of form, is made up of both. It includes external objects and the internal senses, or the inner ayatana and the outer ayatana. So when some form stimulates the nervous system, then there arises the fifth khanda, consciousness, vijnana khanda, the aggregate of consciousness. This consciousness knows the form, whether it's visual or whether it's a sound or whatever. The consciousness aggregate becomes conscious of that form. When there is consciousness of some outer object, depending on one of the senses, we call this patsa, or contact. This is where the outer object has made an impression on the mind. It's called contact. And when there is contact, there arises the second aggregate, feeling. So in short, when the inner and outer ayatana interact, such as the eye and a form, or the ear and a sound, when they interact, then there arises consciousness. This consciousness of the outer ayatana, dependent on the inner ayatana, is called contact. And based on that contact, there is feeling. มีเวทนาขันธ์ที่สองแล้วมันก็ทำความมั่นหมายในภาษาไทยเราเรียกว่ามั่นหมาย testify มันเป็น positive เป็น negative เป็นอะไรก็ตาม
ซึ่งเวทนานั้นทำให้มีเวทนาประเภท positive และ negative ขึ้นมาก็อย่างนี้ก็เรียกว่าสัญญาคือที่ classify record อะไรก็แล้วแต่ไม่เคยจะทราบแต่ว่าได้ทำการกำหนดมั่นหมายให้มันเป็นอะไรมีความหมายอย่างไรขึ้นมานี่ก็เรียกว่าขันธ์ที่สามคือสัญญาขันธ์ When there is the second khandha, namely Vedana, feeling, when this feeling arises, which will be either positive or negative, then there arises the third khandha, sanya, or this one's hard to translate, so we'll explain it. When something is felt, then the mind will recognize it as something, or the mind will classify it. This is what we call sanya. Depending on how it feels, the mind will classify something, will recognize it, perceive it, or regard it. For example, the mind will classify this as positive, this is negative, and something else as negative. This recognition or classification is called sanya. เมื่อมีสัญญาว่าอย่างไร positive และ negative ก็ตามมันก็จะมีความคิดเนี่ยคอนเซ็ปต์รสนี่ไปตามนั้นอย่างนี้เรียกว่าสังขาระหรือขันธ์ที่สี่สังขารคือความคิดไปตามอำนาจของสัญญานี่คือคอนเซ็ปต์ที่จะเป็นสิ่งเลวร้ายเป็นการกันตัวที่ตรงนี้มันจะถูกหรือมันจะผิดมันก็อยู่กันที่ตรงนี้มันจะเกิดทุกข์หรือไม่เกิดทุกข์มันก็อยู่ที่คอนเซ็ปต์นี่มันถูกต้องหรือมันไม่ถูกต้องที่ธรรมดามันผิดมันเป็นคอนเซ็ปต์ว่าเส้นว่าออฟเส้นไปเรื่อยไปเนี่ยขันธ์ที่สี่ระวังให้ดีเป็นตัวตนขึ้นมาอย่างนี้ Once something is recognized or classified, the mind regards it as really being that. And then there arises the fourth khandha, sankhara khandha, or thought conception. The mind then thinks according to the influence of the recognition. Depending on how something is recognized and classified, the mind then just goes on thinking in that way. This is very important because this is where things are either right or wrong. Because conception is where the concept of self arises. When the mind begins to conceive, ordinarily our thinking is full of me and mine. And so this is where things can go wrong and end up in dukkha, in pain. But this is also where they can go right. If the thinking is right, if it's not caught up in me and mine, then there won't be any problems. So, under the influence of recognition and classification, then the mind thinks. And ordinarily it thinks in terms of me and mine. ขอให้ศึกษาให้ละเอียดจนมองเห็นว่าทั้งห้าอย่างนี้ทำงานฟังก์ชันเกี่ยวข้องกันทั้งห้าอย่างคือว่าอายตนะที่เป็นรูปอายตนะภายในภายนอกที่มันเป็นรูปมันทำให้เกิดไอ้รูปขันธ์เนี่ยมันทำให้เกิดวิญญาณขันธ์ consciousness และ consciousness มันทำให้เกิดเวทนาขันธ์
feeling เวทนาขันธ์มันทำให้เกิดสัญญาขันธ์สำคัญมั่นหมายที่เวทนานั้นเป็นสัญญาขันธ์ถ้าสัญญาขันธ์มันก็ทำให้เกิดสังขารขันธ์ความคิดเป็นการกระทำทางใจแล้วออกมาเป็นทางกายทางวาจาขันธ์ทั้งห้าทำงานสำคัญกันตลอดเวลาในชีวิตของเราอย่างนี้ทั้งห้าไม่ใช่ตนไม่ใช่ของตนนี่เป็นของธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติเป็นอย่างนี้เองธรรมชาติเป็นอย่างนี้เองอย่าได้เห็นเป็นตัวตนเลย Please observe these until you see how closely they interact, how these 5 sub-functions are mutually interdependent, that you can't have one without, or each functions dependent on the others. It begins with rupa khandha, the senses and the forms in the world. This stimulates consciousness, vijnana khandha. When there is then contact, the feeling khandha arises. When something is felt, then it is recognized and classified, which is sanya khandha. And then last, when something is recognized and classified, it's thought about, which is sankhara khandha. Each, they arise in this sequentially, like this, and they depend on each other in this way. When you see more and more clearly how these 5 different functions function together, how you see how they are interdependent, then you realize more and more how none of them are a self, and that there's no need for a self. When we see how these naturally work together, we can see how a human being, a human life, can function without any need for some self, some ego. None of these needs to be taken as me or mine, because they naturally function on their own together. But because it's one after the other, after the other, after another, you can't take any one of these as being a self. You can't take them all together as a self or separately as being self. ท่านจะสังเกตให้ดีจนเห็นว่าชีวิตของเราทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนมันมีสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าขันธ์ทั้งห้านี่ครบอยู่แต่มันจะมีพร้อมกันไม่ได้มันมีซีเควนซ์ไปตามหน้าที่ไปตามลำดับของมันเราอาจจะมีขันธ์ทั้งห้าพร้อมกันในคราวเดียวกันมันมีรูปขันธ์และมันเวทนาขันธ์มันมีรูปขันธ์และมีวิญญาณขันธ์แล้วก็มีเวทนาขันธ์มีสัญญาขันธ์มีสังขารขันธ์จงรู้จักสิ่งเหล่านี้ให้ดีเหมือนที่เรารู้จักไอ้สิ่งของในบ้านเรือนของเรารู้จักขันธ์ห้าทั้งห้าให้ดีว่ามันมีเมื่อไรมันทำงานกันอย่างไรแล้วแต่ละอย่างละอย่างมันล้วนแต่ชวนให้คิดให้โง่ว่าตัวตนรูปขันธ์มันก็เหลือเกินมันทำอะไรได้ตามแบบของมันวิญญาณขันธ์ก็ยิ่งร้ายกาจไปหลอกให้เห็นเป็นตัวตนได้ง่ายที่สุดที่วิญญาณขันธ์แม้เวทนาขันธ์มันก็ยังหลอกให้เห็นว่ามันเป็นตัวตนหรือเป็นของตนสัญญาขันธ์ก็ดีสังขารขันธ์ก็ดีมองในแง่เป็นตัวตนก็ได้มองในแง่เป็นของตนก็ได้นี่คืออวิชชาในขันธ์ทั้งห้าเรารู้จักชีวิตในลักษณะที่เป็นขันธ์ทั้งห้า
ไม่เห็นเป็นตัวตนอย่างนี้ถูกต้องที่สุดปลอดภัยที่สุดจะมีชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ได้จริง If we observe these 5 khandhas throughout the day, we'll see that in any moment there is one of them operating, that there isn't any moment of life when one of the khandhas isn't operating. But we'll also see that they don't occur simultaneously. They function sequentially, one after the other. As we watch them functioning throughout the day, we see more and more how this happens naturally and how that none of them need be or can be taken as me or mine, as being self. We see how the rupa khandha, the form, the aggregate of form, functions. We watch it function. We see the feelings, the perceptions, the recognitions, sanya khandha, the thoughts of sankhara khandha, and the consciousness of vijnana khandha. See how one follows the other over and over again until we see more and more how human life is. The more we see this, the more we are able to look at life as being not self. And then we don't turn life into any problems or difficulties. This is something we should observe very carefully throughout the day until we know these 5 khandhas as well as we know the things in our houses. All the stuff in our house we tend to know quite well. We need to know these khandhas even more than that, even more subtly, because each of them is inviting us, deceiving us into taking them as being self. So we need to know them well enough that we're no longer tricked by them. สิ่งที่มันหลอกเราให้เห็นเป็นตัวตนหมวดที่ 1ก็คืออายตนะทั้ง 6เราให้เห็นความตัวตนหมวดที่ 2ก็คือขันธ์ทั้ง 5ขันธ์ทั้ง 5ที่มันจะหลอกให้เราเห็นเป็นตัวตนทีนี้ก็มาถึงหมวดที่ 3คือปฏิจจสมุปบาทนี่ละเอียดลึกซึ้งที่จะหลอกกันอย่างลึกซึ้งเราก็จะต้องรู้หมวดที่ 3คือปฏิจจสมุปบาท The first category of things which trick us into thinking they are me and mine are the ayatana, the inner senses and the outer sense objects. Then the second category of things which deceive us into thinking they are me and mine are the 5 khandhas. The third category is what we call dependent origination. This is the most subtle and deceptive of all. ปฏิจจสมุปบาทนี่ก็เป็นไทยบาลีปฏิจจสมุปบาทะนี่คือการปรุงแต่งทางจิตใจการปรุงแต่งและทางจิตใจซึ่งจะมีอยู่ตลอดเวลาในชีวิตคือตลอดเวลาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำหน้าที่อยู่ขอให้สังเกตศึกษาเรื่องนี้ดีนี่เป็นเรื่องใจความสำคัญที่สุดของพุทธศาสนาที่ขยายออกให้เห็นโดยชัดเจน
เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทมี12อาการที่หนึ่งที่เราจะต้องสังเกตให้เห็นมีอยู่12อาการที่เราจะได้ศึกษากันเดี๋ยวนี้ Dependent origination is the English translation of the word paticca samuppada, or in Thai paticca samupbad. This is an activity or reality that's of the mind, which is always present. A constant process of dependent origination is occurring within the mind, or we could say the mind is this process of dependent origination. This is going on all the time, and so it can deceive us unless we see it very carefully. When we talk about this flow or process of dependent origination, we can speak of 12 conditions or 12 symptoms of this flow. These are the 12 conditions or the 12 links of dependent origination. ก็ตั้งต้นที่อายตนะข้างในเช่นตาหูอายตนะข้างนอกคือรูปหรือเสียงมาถึงกันข้าวมันก็เกิดวิญญาณคือ consciousness นี่จุดตั้งต้นก็อย่างนี้ It begins with the ayatana, the inner senses and the outer sense objects. When these come together and interact, then there arises consciousness or vijnana. This is where dependent origination starts, right here at this meeting of the ayatana and the arising of consciousness. เราจะต้องดูจนเห็นจนรู้จักว่าอายตนะภายในก็ไม่ใช่ตน not self อายตนะภายนอกที่เข้ามาก็ไม่ใช่ตนและวิญญาณที่เกิดขึ้นมาจากการถึงกันของอายตนะทั้งสองก็ไม่ใช่ตนทั้งสามสิ่งนี้ไม่ใช่ตนเป็นอาการปรุงแต่งตามธรรมชาติ We need to observe these and know them until we realize that none of them are self. The inner ayatana, the outer ayatana are not self. This consciousness which arises is not self. To see all of these, whatever is happening, as not self. เมื่อสิ่งทั้งสามนี้คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณทำหน้าที่กันอยู่ทำหน้าที่ด้วยกันอยู่เรียกว่าถึงกันอยู่อาการนี้เรียกว่าผัสสะ contact นี่ก็ไม่ใช่ตน not self เป็นการเป็นไปปรุงแต่งตามธรรมชาติผัสสะไม่ใช่ตน Now when these three things we just mentioned meet together or happen together, when the inner ayatana, the outer ayatana, and the consciousness, when these three meet, there occurs what we call patsa, or we call this meeting of the ayatana in consciousness patsa, contact. Contact is where the experience impresses itself on the mind, on consciousness. This is also not self. This is
These are natural functions. These things occur naturally working together. There is contact arising out of this natural process, but this contact is not self. เมื่อมีคอนแทคแล้วมันก็แน่นอนเป็นไปเองจะต้องมีเวทนา feeling เวทนานี่ก็ถูกปรุงขึ้นมาโดยผัสสะผัสสะไม่ใช่ตนเวทนามันก็ไม่ใช่ตนเวทนาไม่ใช่ตนเป็นรีแอคชั่นอย่างหนึ่งเท่านั้น When there is contact, then there certainly will be something coming. And what comes after contact is feeling. Whenever there is contact, the mind will feel some way about that contact or experience. When contact is not self, then feeling is also not self. Feeling is just a reaction to the contact. It's nothing more. So there's no way that we can take feeling as being me or mine. เมื่อมีเวทนาแล้วจะเป็น positive ก็ตาม negative ก็ตามมันก็ทำให้เกิดความอยากความต้องการคือตัณหา positive ต้องการไปอย่าง negative ก็ต้องการไปอย่างแล้วก็เป็นความอยากด้วยความไม่รู้ด้วยความโง่เขลามันจะเป็นในความอยากแบบ craving แบบ desire อย่างนี้เท่านั้นไม่ใช่ความอยากแบบ aspiration นั่นมันอยากด้วยปัญญาอยากด้วยความรู้อยากเพื่อพูดนี่มันอยากอย่าง craving อย่าง desire อยากไปตามความหมายหรือคุณค่าของ positive หรือ negative นี่เราเรียกว่าเวทนาให้เกิดตัณหาตัณหาก็ไม่ใช่ตนตัณหาก็ไม่ใช่ตนแม้มันจะรู้สึกนึกคิดอย่างไรมันก็ไม่ใช่ตนตัณหาไม่ใช่ตน When feeling arises, there will arise a desire, a wanting. When feeling is positive, there will be a certain kind of desire will go in one direction. When feeling is negative, then desire will go in another direction. But here, this desire is always ignorant. The desire we're talking about now is just foolish desire or craving. We're not talking about the want that comes from wisdom, from correct understanding. That's called aspiration or aim. But here, when the mind has been conditioned into feeling positive or negative, then it will desire according to that feeling. Now this feeling, this ignorant feeling or danha, is also not self. It's based on things which are not self. And although it thinks in a way that creates a sense of self, it is not in itself self. This desire cannot properly be taken as me or mine. ตรงนี้จะต้องระวังให้ดีมันมีตัณหาต้องการได้ก็มีเวทนาแล้วก็มีตัณหาต้องการได้ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ได้เดี๋ยวจะไปเห็นว่ามีตัวตนมันจะเข้าคำสอนของเด็กก้าวคิดได้รู้สึกได้นั้นจึงมีตัวตนนี่ไม่รู้มันจะมีตัณหาอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ได้มันก็เป็นการปรุงแต่งกันตามธรรมชาติคือเวทนาย่อมให้เกิดตัณหาความคิดนึกรู้สึกที่เรียกว่าตัณหาก็มิใช่ตนตัณหามิใช่ตน This point is very dangerous. We need to be very careful. It's very easy to take desire as being self. We need to watch it very carefully to
to be aware that it is not so. Feelings, these feelings, positive and negative, are just illusory, and they condition the desire. If this is the case, the desire doesn't have any lasting reality in itself. It's just a passing phenomena. But if we're not careful, we'll make the mistake of Descartes. Once there is desire, once there is experience, feeling, we'll think, because I can desire, I am. Desire is just a kind of thinking. If I think, therefore I am, I desire, therefore I am. This is the common assumption we make. So we must be very careful here to see that desire is just a natural reaction to feeling. When the mind is functioning ignorantly, desire is the natural consequence of feeling. Seeing this, we need not take it to be a real self. ทีนี้ก็มาถึงตอนที่สำคัญที่สุดอาการที่สำคัญที่สุดคือตัณหาให้เกิดอุปาทานบาลีอุปาดานะไทยๆเราเรียกว่าอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นเป็น attachment ก็ได้เป็น clinging ก็ได้เป็น grasping ก็ได้มันยึดถือเอาจับฉวยเอาด้วยจิตใจทางจิตใจอันนี้เรียกว่าอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นมันเกิดขึ้นมาโดยอำนาจของตัณหามันอยากอย่างไรให้มันก็ยึดมั่นตัวฉันผู้อยากยึดมั่นในสิ่งที่มันอยากยึดมั่นในผลที่มันจะพึงได้รับมันยึดมั่นไปหมดนี่เรียกว่าตัณหาให้เกิดอุปาทานแม้อุปาทานนี่ก็ไม่ใช่ตนอุปาทานนี่ก็ไม่ใช่ตน Now we come to the most important and dangerous step, which is that tanha, desire or craving, conditions upadana or attachment. Attachment is where the mind grasps, clings, clutches. It reaches out and grabs onto and then clutches at something. It attaches to when there is desire, when the mind has been conditioned by desire, the mind, then upadana, attachment, will attach to the desirer, the thing that supposedly desires. It will attach to the object of the desire. It will attach to the fruits or whatever we think we're going to get from the object of desire. Desire conditions grasping, clinging, clutching in this way. And even this attachment is not self. It's merely it's merely a conditioned reaction. เมื่อมีอุปาทานดังนี้แล้วมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าภาวะภาษาไทยพบเฉยๆแม้ว่าคำนี้จะแปลว่า existence มันก็ยังไม่ใช่ existence ที่เต็มรูปมันยังเป็นเพียงจุดตั้งต้นเหมือนกับการตั้งครรภ์pregnancy มันเป็นตั้งครรภ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมานี่คือสิ่งที่เรียกว่าพบมันเป็นการตั้งครรภ์ของสิ่งที่เรียกว่าตัวตนคือความโง่ว่าตัวตนน่ะความโง่ว่าตัวตนไม่ใช่ตัวตนจริงความโง่ว่าตัวตนมันตั้งครรภ์ขึ้นมาอาการนี้เรียกว่าอุปาทานให้เกิดพบภาวะแม้ภาวะนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตน When there is attachment,
Then there is bhava, or in Thai, pop, which can be translated existence. So when there is attachment, there is existence. But although this word means existence, it doesn't mean full, complete, real existence. It's just the beginning of existence. So sometimes it's translated becoming. It's like conception. When for a pregnancy to begin, there must be conception. Bhava is like this conception which begins a pregnancy. So due to attachment, there is this existence. เมื่อมีภาวะตั้งครรภ์แล้วเด็กในครรภ์มันก็แก่ขึ้นจนเป็นเด็กที่มันจะคลอดออกมาภาวะให้เกิดชาติเบิร์ธมันก็เกิดขึ้นหมายความว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวกูว่าของกูมันเกิดขึ้นมันแก่เป็นตัวแล้วมันออกมาจากท้องแม่ของมันนี่ก็การเกิดแห่งตัวกูเกิดแห่งของกูเต็มที่เต็มอัตราของมันเลยน่าสิ่งที่เรียกว่าชาตินี่ก็ not self ไม่ใช่ self ไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงการปรุงแต่งทางจิตใจเป็นเรื่องทางจิตใจไม่ใช่ตนbirth. When the fetus in the womb, once the fetus is conceived, then it grows and develops until one day the fetus is mature enough to be born. In the same way, bhava is the basis for jati, which means birth. But here we don't mean physical birth as with the example of the fetus and child. Here we mean a mental birth of what is called ego, of me, mine. Dependent on bhava, the sense of self grows until it is born as a complete I am, a complete ego. The mind now is fully dominated by I, by ego. Even this birth of self, of ego, is not self. It's merely concocted. This is conditioned, concocted by the process that we've been describing. It doesn't have any independent existence or reality that we could call a self. Even birth is not self. มันเป็น delusive ego คือเกิดจากความโง่มันเป็น illusive ego คือมันเป็นมายามันเป็นภาพลวงเป็นของลวงมัน ego หรือ self นี่จึงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตน This ego is delusive. It's delusive ego. It arises out of ignorance, confusion, delusion. So it is delusive. It's an elusive ego. This ego it's created from the imagination. It doesn't have any reality to it. It's just an illusion, a mental image. So we say this ego is both delusive and elusive. It's not self. เมื่อมีอีโก้หรือว่าเส้นที่หลอกลวงเส้นที่ไม่ใช่ของจริงเกิดขึ้นแล้ว ค
มันก็ไปคว้าเอาทั้งหมดที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นของมันเช่นมันไปคว้าเอาการเกิดจากท้องแม่เป็นการเกิดของกูเอาความแก่เป็นแก่ชราเป็นของกูความเจ็บไข้เป็นของกูความตายเป็นของกูหรืออะไรที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับไอ้เซลล์นั้นแล้วมันเป็นของกูไปหมดทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของชื่อเสียงบุตรภรรยาสามีเงินทองเป็นของกูเป็นของกูท่านไอ้สิ่งที่เรียกว่าเซลล์อีโก้นั้นจึงเป็นผู้แบกของหนักคือ burden of life เนี่ยเรียกว่าของหนักอีโก้ไม่ได้ทำอะไรนอกจากแบกของหนักทุกอย่างไว้ตลอดเวลานั่นไอ้เซลล์อีโก้นี่จึงเป็นทุกข์มีความทุกข์เพราะว่าถือของหนักอยู่ตลอดเวลาอีโก้หรือสมบัติของอีโก้มันก็นอตเซลไม่ใช่ตัวตนมันก็เป็นนอตเซลตลอดสาย12ระดับ12อาการไม่ใช่ตัวตน Now when the ego is born, when this ego is born, it rakes in everything that comes into contact with it as being mine. Once there is this me, anything that associates with it or has anything to do with it is taken to be mine. This is how the ignorant mind functions. For example, when there is ego, then this ego will attach to physical birth. The fact that one has been born, this physical birth will be attached to as my birth. Any illness, sickness, or pain will be attached to as my illness, my sickness, my pain. Aging becomes my aging, I'm getting old. Death becomes my death, I will die. All the things associated with the ego are then taken to be mine. Wealth, possessions, money, jewels, fame, honor, status, husbands, wives, children, house, home, car, pets, everything associated with this ego becomes mine. So, can you see the ego is carrying around all this stuff? The ego doesn't do anything except carry around all these burdens. So we call this the burden of life. The only thing the ego does is carry around this heavy load, because everything that comes into contact with it is taken to be mine. Now this ego itself, or all the things that are attached to as mine, as belonging to the ego, all of these are still not self. All of the things in this process of dependent origination that we've been discussing are not self. None of them exist in any way that could be rightly considered a self. Ego is not self. All the things that are taken to be mine are not self. เพื่อเข้าใจง่ายเพื่อจำง่ายเพื่อจะจำไว้คำเดียวจำไว้ประโยคเดียวว่าอีโก้หรือเซนส์คือผู้แบกของหนักอีโก้คือผู้แบกของหนักของหนักคืออายตนะทั้งหลายที่ว่ามาแล้วของหนักคือเบญจขันธ์ขันธ์ทั้งห้าที่ว่ามาแล้ว
ทุกอย่างแม้แต่ตัวชีวิตนั่นเองตัวชีวิตนั่นเองก็เป็นของหนักอีโก้หรือเซลนั่นก็คือผู้แบกของหนักเกิดเป็นเซลเป็นอีโก้ขึ้นมาก็ได้แบกของหนักแบกของหนักสมน้ำหน้าทีเดียวมันไม่มีอีโก้ไม่มีเซลก็ไม่มีการแบกของหนักมันก็ไม่มีความทุกข์เรื่องมันมีเท่านี้อีโก้ผู้แบกของหนักหมดอีโก้ก็ไม่มีการแบกของหนักTo remember all this, we can express it in just one sentence. Please try and remember this sentence. The ego or self is the one that carries the burdens. The ego is the carrier of all burdens. Whether we're speaking of the ayatana, inner and outer, or the five khandhas, or whatever, the ego carries all these things around as a burden. Because of ego, all these things become heavy loads. We can just, to make it even simpler, we can just say life. Ego is what carries the burden of life. But when there's no ego, there's no burdens. When there's no ego to carry around all these heavy weights, there's no burden. That means there's no suffering. So, ego is the carrier of the burdens. No ego, no burden. อีกประโยคหนึ่งว่า final goal จุดสุดท้ายของชีวิตที่ดีที่สุดคือโยนอีโก้ทิ้งออกไปโยนอีโก้ทิ้งออกไปคือ final goal ของชีวิตที่ประเสริฐ One more sentence. The final goal of the most excellent life is to throw away the ego. The most beneficial, the most useful and advantageous thing we can do in life is to take the ego and throw it away. This is the final goal of the most excellent life. เมื่อใดเรามีอีโก้เราแบกของหนัก positive ก็หนักอย่าง positive negative ก็หนักอย่าง negative อย่าเอามันทั้งสองอย่างอยู่เหนือ positive เหนือ negative เสียไม่มีอีโก้ไม่อาจจะมีอีโก้ถ้า positive negative ไม่มีความหมายแก่ใครคนนั้นไม่มีอีโก้คนนั้นไม่มีอีโก้พระอรหันต์ไม่มีอีโก้เพราะว่าอยู่เหนืออิทธิพลของ positive เป็น negative แต่เรายังอยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive เป็น negative เราจึงมีอีโก้ตลอดเวลาสลับกันไปเป็นเรื่องSo the ego the ego is what carries the burdens of life. The ego is what makes life into a burden. If there was no ego, life would not be a problem, life would not have any problems. When there is, whether it's a positive ego or a negative ego, whether it attaches in a positive way or a negative way, all of these are still burdens. Positive things are burdensome in one way, negative things are burdensome in another way, but it's all heavy and painful nonetheless. Therefore, the one who doesn't give any meaning to positive and negative is one who doesn't feel any burdens.
As long as we still take things to be positive and negative, then these things will become burdensome. But when the one whose mind is above all positive and negative, that one is free. That person doesn't carry, that mind doesn't carry any burdens. มันเป็นความยากลำบากยากที่สุดที่จะมองเห็นว่าแม้ positive ego ก็เป็นของหนักเช่นเดียวกับ negative แต่เราก็ชอบ positive เดี๋ยวนี้ทั้งโลกบูชา positive เราก็ชอบ positive เราชอบหัวเราะเราชอบดีใจเราชอบพอใจในแง่ของ positive เราไม่เห็นเป็นของหนักเพราะมันเป็นความหนักที่หลอกลวงที่สุดที่เข้าใจยากที่สุดแต่ตอนคิดดูง่ายๆก็ได้ถ้าให้หัวเราะทั้งวันก็ตายถ้าดีใจที่ทั้งวันมันก็นอนไม่หลับเมื่อกินข้าวไม่ได้มันก็ตายเหมือนกันนี่มองดูข้อนี้คือว่ามันต้องไม่ gladness ไม่ sadness ไม่บวกไม่ลบไม่ positive ไม่ negative นั่นมันจึงจะเป็นอิสระเป็นเสรีภาพเป็น emancipation อยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวงทั้งความรอดพ้นของเราก็คือรอดพ้นจากอีโก้รอดพ้นจากอำนาจของอีโก้รอดพ้นจากอวิชชาของอีโก้มีจุดหมายปลายทางเป็นอย่างนี้ Something that is very difficult to see and understand is that the positive ego is just as burdensome and painful as the negative ego. Because all of us want a positive ego, a good ego. We live in a world that is infatuated with the positive, that worships the positive. And so it's very difficult for us to see that the positive ego is just as burdensome as negative ego. เราอาจจะว่างจากอีโก้ได้บางแต่มันน้อยมากมันสั้นมากเพราะมันมีเรื่องมากคอยรออยู่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจคือเรื่องปฏิจจสมุปบาทมันรออยู่ตลอดเวลานั้นเราจึงมีเวลาว่างจากอีโก้น้อยมากบางทีแม่นอนหลับแล้วมันก็ยังมีอีโก้ในความฝันทำเล่นกับมันที่แม่นอนหลับแล้วมันก็ยังครอบงำเอาได้นี่ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ว่าจะเอาอีโก้ดูเววิจิตไปจะได้อย่างไรคอยสนใจเวลาไหนที่ท่านไม่มีอีโก้บ้างทั้งคนดูมันมีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาระยะใดระยะหนึ่งของปฏิจจสมุปบาท12อาการอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอไปเห็นความจริงข้อนี้จะแก้ปัญหาได้จะโซ่ปัญหาออกไปได้ไม่เห็นความจริงข้อนี้ไม่มีทางท่านจะอยู่ใต้อำนาจของอีโก้ที่หลอกลวงแล้วก็ทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ One way to help you see how heavy the good positive ego is, for example, laughter. If you laughed all day long from dawn to dusk, it would probably kill you. Or if you were happy all day long, then you wouldn't even be able to go to sleep. If you observe things like laughter and happiness, which people want so badly and worship so highly, if you look at them honestly, you'll see that these aren't really natural, healthy, or even sane. Then you'll see why we say that even the positive ego
is a burden. If we can look at this more and more carefully, clearly, honestly, then we have the potential of getting free. As long as we're trapped in ego, as long as we're carrying around these burdens, then life is painful. But when we let go of ego, when we understand what's being talked about and let go of ego, then life is free. This is what we call liberation or salvation. So observe things very carefully. Notice, if you watch carefully, for example, you see that there are only very few moments when the mind is free. There aren't that many moments when the mind is free of ego. There are occasional lapses or pauses where the mind is void of ego. But dependent origination is always waiting around to stir up the mind. As long as there is ignorance, the mind is always spinning around in this cycle of dependent origination. And so almost all the time, the mind is being conditioned by ego. There is some form of ego. This can even happen while we're asleep. We can dream in egoistic ways. But if we observe this more and more carefully until we see this truth, then we have the potential to get free. When we really see this thoroughly, then we can drop it and be free. When we see the heaviness and the painfulness of the positive and the negative and the egos that ensue, then we can step back, step out, and be free. But if we don't see this, if we don't observe how the ego is there almost all the time, then we have no chance of getting free. มีคำพูดที่พูดง่ายแต่ว่าฟังยากหรือเข้าใจยากที่สุดอยู่ประโยคหนึ่งว่าเราติดคุกของอีโก้อยู่ตลอดเวลาเราติดคุกของอีโก้อยู่ตลอดเวลาเป็นคำพูดที่พูดง่ายแต่ว่าฟังยากหรือเข้าใจยากถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ก็เป็นการเข้าใจเรื่องที่สำคัญที่สุดจำเป็นที่สุดว่าเราติดคุกของอีโก้อยู่ตลอดเวลาทำอย่างไรจะออกมาจากคุกนั้นได้ทำอย่างไรจะออกมาจากคุกนั้นได้ขอให้พยายาม There's one sentence which is very easy to say, but very difficult to understand and realize. The sentence is, we are caught in the prison of ego all the time. We are trapped in the prison of ego all the time. It's a very simple sentence, easy to say, but it's very difficult to understand. Its meaning is very profound. We are caught in the prison of ego all the time. If we can understand this, or we must understand this, we must examine it more and more deeply until we understand it, until we see the great imperative to get free, until all we're asking is how to get free of this prison. And then we must try to keep trying until we do get free of this prison of ego. We are trapped in the prison of ego all the time. จีซุน
นี่แก้ห้อนี้ออกเดี๋ยวจะแจกคุณนี่แก้ห้อนี้ออกแก้ออก การปฏิบัติอานาปานสติอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราออกมาจากคุกของอีโก้ได้ออกมาจากคุกของอีโก้ได้โดยการปฏิบัติอานาปานสติเราจะเห็นอนัตตานดเสื่อมของอายตนะอนัตตาของขันธ์ทั้งห้าอนัตตาในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทไม่มีความคิดว่าเส้นว่าตัวตนอีกต่อไปเราก็ออกจากคุกของอีโก้ได้ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามสุดความสามารถที่จะปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทให้ปฏิบัติอานาปานสติเพื่อควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท The practice of anapanasati, mindfulness with breathing, is the only way that's going to get us out of this prison of ego. To practice anapanasati is the best way to get free of the ego prison. If we practice mindfulness with breathing correctly and sufficiently, then we will see that the ayatana are not self. The five khandhas are anatta, not self. We'll see that all the links and conditions of the process of dependent origination are not self. When we see that all of these things are not self, then we will know how to deal with all the experiences of life. We won't fall into the illusion of positive and negative. So please do your best to practice mindfulness with breathing so that we see that everything is not self, that we will escape from the prison of ego. Through anapanasati, we will be able to deal correctly with dependent origination. เราได้ฝึกอานาปานสติแล้วและคอยฝึกต่อไปไม่ออกไปจากที่นี่แล้วก็ฝึกต่อไปจนเห็นอนัตตานดเสื่อมอนัตตานดเสื่อมถึงที่สุดแล้วก็หลุดจากคุกของอีโก้ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังที่ดีมาตลอดเวลา2 ชั่วโมงแล้วขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ So you've been practicing anapanasati now for over a week. You've been practicing it. You should know how to practice. So keep on practicing. Continue to develop this until we realize the truth of not self. Keep practicing anapanasati until anatta or not self becomes absolutely clear. And then we will escape from the prison of ego. Thank you for being good listeners. We'll end. This is all for today's talk. วันนี้จะแจกของที่ระลึกเรียกว่าดอกกันนิกาคือดอกไม้สัญลักษณ์แห่งความรอดพ้นคุณช่วยแจกที่นี่คุณช่วยถือไปแจกทุกคนคุณมาCould you take ให้เขาหยิบเอาหน่อยหนึ่งCould one of you come and take this plate? Today we're going to give you a souvenir of Suan Mo. They're called Ganika. Could everybody just take
Just take a little bit so there's enough for everybody. ตรงไปที่เดินไปที่คนนี้เดินไปที่คนนี้ก็งุ่มง่ามเลยเดินไปทุกคนเดินไปทุกคนเดินไปทุกคน Please don't take too much. สัญลักษณ์แห่งความสะอาดสว่างสงบหลุดพ้นจากอีโก้ These are Ganika flowers. They're a symbol of liberation. มันมาจากอินเดียเรียกว่ากันนิกา They come from India. They're a symbol of the mind that is clean, clear, and calm. คือมันเป็นยัสมินชนิดหนึ่งในบรรดายัสมินทั้งหลายดอกยัสมินทั้งหลายนี่ก็เป็นยัสมินชนิดหนึ่ง It's a variety of jasmine that comes from India. กันนิกา พอค่ำลงก็บานดอกไม้นี้พิเศษดอกไม้อื่นบานเวลาเช้าดอกไม้นี้บานเวลาหัวค่ำ These flowers are a bit strange. They bloom at dusk instead of in the morning like most flowers. They open up at dusk. วัตถุที่ระลึก A souvenir of Suanmok. Memorial object of coming here. แห้งแล้วก็หอมเอาใส่กระเป๋าไปก็ได้ Once it's dried, it still smells good. You can keep it in your purse or wallet or whatever, your money belt.